Hai guys, welcome back to my channel. Nah, sekarang aku akan ngasih tahu ke kalian cara membuat slime activator. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah air biasa, air panas ya guys, ini dalamnya air panas, sendok, wadah, dan juga beras. Nah, sekarang kita akan buat ya. Pertama-tama, kalian masukkan boraksnya 1,5 sendok ya. Nah, ini sisanya. Lalu kita aduk sampai dia merata ya guys. Kalau sudah, kalian tambahkan air biasa. Tambahinnya sedikit-sedikit dulu, takut kepenuhan. Lalu kita aduk lagi. Nah, dia udah merata. Lalu kita masukkan dalam sini. Nah, kita masukin ya guys. Ini, taruh dulu. Ups, agak tumpah sedikit. Kita tutup ya guys. Nah, kalau kita nih mau percobaan berhasil atau enggak, kita butuh bahan slime activator yang tadi kita buat, clear glue, sampo lifebuoy, kalian bisa pakai sampo apa aja ya guys, wadah, and sendok, air, dan hand body. Ini isinya hand body ya guys. Nah, pertama-tama kita tuangkan hand glue-nya ya guys. Tuang. Kita butuh sedikit aja ya guys, soalnya ini percobaan. Bisa ditutup lama. Hehe. Air dulu deh. Ntar samponya. Airnya 1 sendok. Aduk. Itu tuangin samponya. Samponya terserah kalian mau berapa aja, tapi asal jangan banyak. Kita masukin hand body. Sedikit aja. Ini ya guys. Nah, habis itu kita tuangin slime activatornya. Sedikit-sedikit dulu. Oke guys, sudah mau jadi ya.
Maaf ada yang sampahnya jatuh ya. Ini masih ada lengket. Tambahin lagi. Nah ini guys, kita udah tambahin sama aktivitas lagi.